Аибашьра ианалагоз, сара актиор иаҳасабала аҵкьысгьы, уи адагьы атеатр аҟны адиректор ихаҭыԥуаҩыс аус зуан. Убри аҽны, иахьеиԥш исгәалашәоит, аԥсуа театр агастроль ҳцараны ҳаҟан. Убри ҳзалацәажәоз, асааҭ 11, 12 рыбжеи исгәалашәаӡом, Рушьни Џьопуа ашә аартны дааҩнаххылт. Анахь хысыбжьқәакгьы ҳаҳаит, аибашьра иалагеит, иҳәеит. Аиаша уасҳәап, ихаҳамҵаӡеит. Аибашьра аӡәгьы иҭахӡам, аха нас уԥсадгьыл ухьчар акәыми, нас. Нас ус саҳаит, абри Гәдоуҭа амориакцәа еизоит, егьиуеит, абас амшын ихылоугьы афлот ҟарҵоит ҳәа саҳаит. Иаҿуп рҳәеит. Слеин, командирс иҟаз Сан Санич иакәын, абас егьи сҳәан, уара умориак ауми иҳәан, мамоу сҳәеит. Мшынла иатәу удыруами иҳәан, егьсыздырӡом сҳәеит. Нас абра агәашә аҟны улагылазаауеит иҳәеит. Ари абаӷәаза ахьыҟаз убри ухьчалоит иҳәеит. Мамзар иҳәеит, акатер уԥшаар, акатер уақәтәазаауеит иҳәеит. Сцеит Абӷархықә, исԥшааит. Абра иҩны игылоуп иҳәан, уи нас амашьына сырҭан, егьин иааган, еиҿыскаан сақәтәан, аибашьра ианалгалак иргьежьны иусҭоит сҳәан, аибашьра ианалга иргьежьны исҭеит. Зны иԥхасҭахон, нас цәгьала-мыцәгьала ҳаауан, убри ҳаҿын. Ақәа лара, ақәа леиуан, акомпас ҳа иҳамамызт, ани ҳа иҳамамызт. Акызаҵәык абарҭ аеҵәақәа рыла ҳахьыҟаз еилаҳкаауан. Са исарҳәон, са срыԥхьон аеҵәақәа, ашарԥыеҵәа, нас уи ани ихгылоу, ари ихыҟоу, ани ихыҟоу. Нас аԥҭа аахылар, нас уа ҳаанхон, нас. Ну, аибашьра, аиашаз, ауаҩы ирацәаны иҽиԥсахуан. Ауаа рацәаӡаны, нас ауаа иҭахеит, нас аҩнқәа ҭацәит. Убри зегьы уанахәаԥшлакгьы, убри зегьы анубалакгьы, ҳәарада, сара схаҭахьала, сара са сгәаанагарала, са схазоуп изысҳәо, ауаҩы иҽиԥсахуа, даҽакала дазнеиуеит аԥсҭазаара, даҽакала дазнеиуеит адунеи. Аибашьра ашьҭахь нас аҭагылазаашьа цәгьан, аусурҭа ыҟамызт, егьимызт, аха, ну, абри зегьы уанахәаԥшлакгьы, аԥсҭазаара еиҳау акгьы ыҟаӡам, аиаша уасҳәап, даҽакала уахәаԥшуа. Усҟан арепетициа цо, аспектакльк ацо иҟаӡамызт. Нас абри шықәсык анҵы ашьҭахь сеиҳабы иасҳәеит, ушьҭа иагәару, сгьежьуеит аҟазара ашҟа сҳәан. Ҩымш анааҵ, даакылсит, абас априказ иманы, нас, урысшәала уҳәозар, Сухумская военная морская база командир снаганы снеит. Уа ирацәаӡаны атеатр аҟны, убасҟак шықәса атеатр аҟны аус зуан, ана 2-3 шықәса ракәын сахьыҟаз, усазҵаауазар. Иаҳа иалухи, атеатр акәу, амшын акәу ҳәа, са исцәыцәгьан убасҟак амшын, атәгьы убас ицәгьоуп, знык амшын унхыл, нас ахыҵра даара ицәгьоуп. Аибашьра зцозгьы апрезидент ус иҳәеит, аибашьра еибашьроуп, аха иҳәеит, атеатргьы усгьы ҳара ҳаиааиуеит иҳәеит. Атеатр цаны Москва, усҟан Ленинград ҳакәын, Ленинград, Санкт-Петербург, нас Нхыҵ Кавказ аспектакльқәа дшәырбароуп иҳәеит. Ачисло 22 рзы ҳцараны ҳаҟан Москваҟа. Сара ачисло 20 рзы Тамшь сцеит адесант. Арахь сара аспектакль салоуп, актәигьы аҩбатәигьы. Ауаа, актиорцәа ԥшны автобус иақәтәоуп, исызԥшуп, са сыҟаӡам. Ачисло 22 рзы сааит, Гәдоуҭа сааӡхгылеит, абаӷәаза аҟны аӷба слақәтәан, амашьына слақәтәаны сцеит. Ачисло 27 рзы, 27 усҟан ҳаҟан Ленинград. Ленинградынтәи ҳгьежьны ҳзаауаз, абархь Нхыҵ Кавказҟа ҳзаауаз акәымкәа, иҳаҳаит абас аибашьра изалгаз. Нас аибашьраҟны аҭагылазаашьақәа рацәаны иҟан, аха уи сара ирацәаны салацәажәар сҭахӡам. Сара ус инықәыршьны исҳәеит, сара акызаҵәык абыржәы исҭаху, еиҳараӡак исҭаху аҭынч аԥсҭазаароуп. Аҭынч аԥсҭазаара.